Molweni, ndivuke ngentseni apha Sunday ngale mini yovuko lukaYesu ndibheka eTable Mountain. Cape Town intle guys, yabona iiflegi ziyaphaphazela njengathi kuseAmerica. Ndiphume ekuseni around past 6. Sendisendleleni ke apha ebheka eTable Mountain ePlatteklip apho uhambo lam luzoqala khona lokonyuka intaba. Sendisondele ke apha ndifikile. iCape Town intle guys ekuseni, iCape Town intle ekuseni and ne-weather intle. iBolt yam ke apha ibiseyindropha. Naloku uhambo lokunyuka intaba luqalile. I-weather yanamhlanje ke intle, ayinalanga. Nantso ke ipoint endisuka kuyo, icaca kancinci phaa, kuyabonakala ngokuba ndisenyukela apha entabeni nenkungu iya ivala. Undibuzile kumfo weBolt xa ndisithi ndiyonyuka intaba ndihamba ndedwa, wabuza uba akho nabantu aba mhlawumbi ongowuhamba nabo. Abe ndiqonda uba ndiyaqala noyihamba ke ngoku le ndlela, and lo mfo lo mbuzo andibuza wona uyandithandabuzisa. Yeyona nto ephilisa ukholo, yeyona nto ephilisa umntu. Apho ndiya khona ndiyaphaa straight phezulu entabeni. Yama ungenalo ukholo angeke kobu bomi bunzima esiphila kubo usurvive. Eyona nto ebalulekileyo lukholo, ukwazi uba nokholo kuyo yonke into oyenzayo. I-first journey yam namhlanje iTable Mountain. Ndandike ndayinyuka ke iTable Mountain ndisafunda, inoba ndisenza ugrade 11 ngoku okanye ugrade 12. But nabe ndiqonda uba ikhona ifowuni yam ndizazimamelela umculo. Banintsi ke abantu ndibagqitha apha endleleni, ii-couples, abanye abahamba nabantwana bahamba bephumla. Nomoya ke guys ungamandla, and the more siya sinyukela the more umoya nenkungu ziya nazo ziqina. Intle ke i-weather kakhulu, but ndizixelele ukuba ndizawuya ndiyofika apho ndiya khona phezu kwentaba. Andiyazi ke i-finishing point kodwa ke ndiyayicenga. Into ke ngoku endingafuni uzityhafisa ngayo kumane ndibuza uba sekungakanani na ukuba ndifike phambili. Iyawundityhafisa loo nto leyo. Ndizithele chu, ndizidlalela umculo wam, ndizibukelela indalo kaThixo, andiyingxamanga. Ndihamba ke ndithatha neevidiyo ezithile apha endleleni. Kuyabanda phezu kwentaba, kuyabanda, kuyavakala. Akuvakali ke ngoku ndisanyukayo, because umzimba ushushu, uyafana noba kaloku uyajima xa ngaba uswenyuka. Ingxaki ke iphaa xa sowufika phaa phezu kwentaba. Ndakugqibela ke kudala uya phezu kwentaba, ndandinyuke nge-cable car ndisafunda ugrade 12, sikhutshwe nguSemvokwe owayesifundisa i-tourism, ndisafunda eLeiden High. Kwakubanda ke nangoko, kwakubanda and ndandinganxibanga. Guys, uma ngabe usiza phezu kwentaba, more especially weather xa ingatyhilanga, make sure ukuthi uyaziphathela izinto zakho ezisebhegini, uziphathele neti nazo zonke izinto ezizawukwenza ube shushu, okwazi uba uzayi-enjoya i-view yakho. And ke ngoku namhlanje akucaci nakakuhle i-view, kuvalile nje, nomoya uyabhudla ngamandla. Ndiyabagqitha ke indlela ungayazi apho usuka khona, kodwa ukhuthele endlini awubazi. Uma ngaba ke uli-ethe-ethe uzawucinga ngemva ujike, because ngemva uyakwazi uba apho ndisuke khona kukude, but mandijike ngenxa yoba andiyazi apho ndiya khona. Kodwa ke uma ngabe unokholo
Noba uyazi apho uya khona apha ebomini uyaqhubekeka nobunzima bendlela till udeske ufikelele kule ndawo kuyo. Noko sendifikile. Ndiyabagqitha apha endleleni banintsi, ndibagqitha abanye ndibagqithe ndibabona uba bacinga ukujika because umoya lona ayihambi i-cable car umoya xa ngaba ebhudla kakhulu. Abanye ke baye banyuke intaba uma ngaba sebesehla babambe itikiti behle ke nge-cable car, kodwa ke abanye bajika apha endleleni because bayayibona i-weather uba injani. I-cable car ayikwazi uba ihambe i-weather xa ngaba ibhedi kanje. Ndithe chu ke andingxamanga, ndiyithathile ke i-hour ukunyuka le ntaba, into less than hour, I think 45 minutes ukwenyuka ukubheka phezulu. Ndihamba ke ndingangxamanga ndibukela nezinye izinto. Indalo kaThixo intle guys kakhulu, indalo kaThixo intle kakhulu. Ezinye izinto uma ngabe uzijongile usuke uzibuza uba lo Thixo usidalileyo ungummangaliso, kodwa because ezinye izinto uma ngaba uzijongile uye ubone imimangaliso yakhe. Lena ke yi-restaurant, ivaliwe kwasayona, I think noba ivula phaa emini uma ngaba ii-tourist seziya ziba ninzi apha phezu kwentaba. Ikhona neshop ke apha ethengisa zonke ezinto zintle apho ke ii-tourist ziye zingene khona ziyobukela zonke izinto ezintle. Ndiyehla ke apha ndisabukabuka intaba, kodwa ke i-view ayikho, andiboni nakancinci ezantsi uba kwenzeka ntoni. Ndiyaqhubekeka ke apha nohambo lwam, ndiyaqhubekeka. Inkungu ivalile ke, imane ityhila ke kancinci, ndithi ndisavuyela loo view iphinde ivale. Andikwazi ke nofaka i-R5 ndijonge i-view apha ngenxa yoba kusithile, akukho nto ibonakalayo ezantsi. Akhange ndihlale ixesha lide ke phezulu, ndaqonda uba ingqele lena ndiyaphela yiyo because umzimba awusekho shushu ngoku, akunyukwa i-flat apha ngaphezulu. Ndaqonda uba ndiyaphela ingqele uba ndikhawulezise ndiphinde ndehle. Bendisafilafila isibango ke apha, bendisafilafila isibango. Abantu ke awubaboni, umbona umntu seyivela phambi kwakho ngenxa yoba kunenkungu. Umntu umbona seyilapha phambi kwakho. Ndike yaba bundilahla, ke le nkungu, kodwa ndaphinde ndayifumana. Njengoba undibona ndizojonga apha uba iphi i-direction ephinde yehlele ngezantsi.